Ha, iko video full membuat sambal ayam pop. Jadi ayam pop yo pakai pucuk ubi obui lo maa kiro ha. Tambah lo saus buatan awak spesial ronde lo mak. Hampir sama raso awak makan yo sambal lado uoknya yo dak sodang nasi sameji de do. Ko mulo awak basuh ayam lo yo ayam ko ayam pejantan awak boli potangonya sebenarnya bisa lo ayam kampung bagai no. Cuman tu ayam tu kan ketek de dak awak boli 2 iku 52.000 piti no dak sampai 1 kilo bore do tu wak potong ompek je ayam denya de. Kalau 2 iku kan lai dapet 8 sai de. Itulah sudah wak membasuh ayam aroma wak sariang ayi kerambu na wak boli di pasar tako lai dak boli do nyo agi je dok orang ngale kerambu de nye. Nyo ado sabuk-sabuk masuk ke dalam no. Ayi kerambu aroma perlu dek wak saliter ngon untuk paubui ayam de be ekono. Tu supaya dak panjang boner video wak roma nan bumbu-bumbu lawak kubak di belakang layar noa. Tu ica-ica awak colin je noa. Ado batang sorai sabatang. Tu ado daun solom, ado daun limau bagai. Ado sapode ngenek lo, ado bawang putih 5 buah. Tu bawang merah. Bawang merah ada mah dak jadi tak pakai do untuk sambal lain wak buat jadi nak untuk iko de. Nan bawang putih ada beko awak blender na 5 buah de agi ye kerambu ngenek. Ha tu wak coli endak kalau dak wak sariang tako ayi kerambu dah tu mode sabuk nang ka masuk nah dak ka jojok awak de dah. Tu ica-ica lah selesai di perbumbuan lanjut awak jorang kuali wak lei. Wak masuk sapode nanola batuku. Masuk lo bawang putih nanola ba blender tako. Tu dimasuk lo nan daun-daun lei, daun limau, daun solom, nan batang sorai dia korek-korek dek awak. Tu baru masuk on air kerambu saliter. Tu dek tekong liter awak dak basuo tu wak tekong lah jonan kenek ke agak 10 buah masuk okiun baru cukupnya saliter no. Lanjut awak masuk ayam mana lawak basuh tako de lei. Ko sabona ado nang kurang bumbu iaitu santan. Nyo diagi santan ngenek gak 50 mili lah jadi no. Tu awak dek lupa memboli ke pasar tako awak masuk je santan kemasan nang ketek de. Awak agi garam 1 sendok makan, kaldu jamur 1/2 sendok makan, marica lui 1/2 sendok teh. Tu dak lupa lo dikacau dulu do. Tu baru ditutui duit api tu sambil menantiin ayam de bobui awak komen-komen lo untuk saus selai. Tu awak racik-racikin bawang putih je bawang merah 8 buah, bawang putih 5 buah dek awak. Lado awak agi 5 boleh buah. Tu awak agi tomat cik kok dapet tomat aroma tomat nan merah nan agak lunak gitu kalau dek awak nan gak iko adonya dapet oke dah agi je nan gak ikonyo ka di blender je be ekonye. Tu na lado-lado de awak patah-patan nan tomat awak racik-racik. Sudah itu di kompor sabola mau bui ayam tako awak jorang lah bawang na lawak racik tako de dak lupa dia agi minyak. Sabona sarancang minyak pakai minyak kerambu tu lah harum bawang dimasukkan lah lado na lawak korek-korek ke tako jo tomat bagai. Tu dia agi lo air kerambu po bui ayam tako gak ngenek. Tu sebelum di blender lado di oniang dulu didinginan ninyo dulu dak angek-angek masuk ke dalam blender rusak blender wak de pi kok nak tagoge membuat sambal bisa ditolong dinginan diagi air es ngenek lah dingin dialuin jo blender le. Tu di sabola itu ayam nan wak obui tako lah wak obui selama 30 minit nyo pas lah 30 minit dak boleh lo langsung dibangkit dah. Dion yang lu gak coca supaya nak jang kore ayam wak de. Tu lah sudah wak blender lado tako tu wak sariang ko ayam lain nak turun air. Tu jo kuali yang sama lo de awak balik wak jorang air baru untuk paubui daun ubi de awak. Lang loga air wak agi minyak mani ngenek nak rancak hijau daun ubi wak de. Tu agi lo baking powder 1 sendok teh, garam alui 1 sendok makan, gula pasir 1
sendok makan lo. Tu baru wak masukkan daun ubi tako lay. Obui daun ubi selama 10 minit lah jadi no. Saranca ama lado nano lawak blender jo pakai tomat tako bagai dema. Saranca di jorang balik ke kuali. Cuman dek awak dak ada wak jorang balik de. Kecek pengoneng awak kan lah masak lado tako bagi air keramba pobui ayam tako de. Tu tergantung selera seorang-seorangnya de. Dan tu cak-cak lah sampai 10 minit wak obui tu wak colik olah ompuk tolun daun ubi kok lah dibangkit lay. Tu lun selesai bagai lay namanya de jo kuali tu lo balik wak jorang no awak agi minyak untuk panggoreng ayam tapi goreng dak jo minyak angek boner do. Tu api dak lo godang-godang boner do. Pas lah masuk ayam tu dibalik tu lah tagalimangnya jo minyak sado langsung dibangkit lay. Baru selesai awak buat sambal namo no. Tu lotaan di bawah songkok lay. Tu sabolon wak tutui songkok awak colien luar ado ayam na lawak obui tako. Tu ado lo saus lado na lawak blender tako. Tu ado daun ubi na lawak obui tako lo. Tu dak kalamo-lamo bagai do langsung diambil nasi langsung makan awak lay. Alhamdulillah lomak.